Sisimiuni tusagassat takusassallu isiginnaarluarisi. Innarluuteqalersimagaanni illup angerlarsimaffigisap innarluutilimmut naleqqussarneqarsimanissaa pisariaqartorujussuusoq timimigut innarluuteqalersimasoq oqarpoq. Davidine Filemonsenip 2008-mi aanaartoornerata kingorna uiatalu angerlarsimaffiat Davidinep innarluutigiligaanut naleqqukkunnaarpoq. Skuuterinilli innaallagissamoortuni atuisunngormat illuata silataa aqqutissalersorlugu naleqqussarneqarpoq. Illup iluata innarluutilimmut naleqqussarneqarnissaa aappariit kissaatigimmassuk ukiut arlallit matuma siornali kommunip sulissutigisimagaluarpaa. Sanasut titartaasartut, sanasut qassit isernerpat. Taavalu allattuigunik pitaruttoqassanani. Allanngortiterisussat suli maannamut pitarussimanngitsut illup ilua suliarisussaasimagaluarpaat. Uani sinittarfilioriarlutik matorpoq qamunga nuuriarlugu uffarfik WC-lu. Maannali tigummiviit kisimik illup iluani ikkunneqarsimapput, suliarissallugillu neriorsuutigineqarsimagaluartut suli attorneqanngillat. Ulloq manna tikippaa utaqqivunga suli. Naggataagut paasiniaassaarnikuuvugut. Noqaraangat. Davidine ukiuni kingullerni sakkortusiartortumi noqartalersimavoq. Noqartarama ilaanni arlaleriarlunga ataasiaannarnanga. Davidinep uiata Timuup nuliami noqartarnera nalunngilluarpaa, ataasiaannaranimi anerneerussimasoq naammattoortarsimavaa. Noqaqattaarusaartarpoq ilaanni 10 minutsikkaarlugit, 5 minutsikkaarlugit, taamannaanna, taamannaanna. Aamma noqaraangami ilaanni anerneeruttarami. Uummarsaanerit pisariaqartarput. Soorunami pisussaaffigaakku uummartittarpara. Ikiugassamut sumulluunniit uippallissuteqarneq ajorama. Kisianni soorunami piaartumik qanoq iliorsinnaagukku qanoq iliortariaqartarpara ikiorlugu. Noqarnerali sakkortulluinnaraangat unnuamilu sininnermini noqarsimagaangat Timooq peqqissaavimmut ikiortissarsiortariaqartarpoq. Annissiniarneq pikkunalaartarpoq. Aamma una nuliara oqitsuinnaannginnami. Imaakkamimi tassa aamma iisartakkaminik taamarujussuaq. Iisartakkat puallarnarsinnaagamik aattungarisai. Aamma ullormut marloriarluni iisartaartortarami annertuunik. Qalianut majuartarfiit nerutuallaanngimmata Davidine ambulancenit aaneqartillugu qalianiit ammukaanniartarnera ajornaatsuinnaanngilaq. Allatut ajornartumik portørit takkuttut ikiortariaqartarpakka. Aamma kingullertigut noqartarnera pikkunarsiartorami. Napparsimmavittalersoqqaartinnagu tassa. Napparsimmavik aatsaat angoqqaarlugu, unnuaqqaarluni. Taavalu nukipparpaqqissuit katattarlugit. Nukipparujorujussuit katattarpai nukkeqqinniarsaraluni. Inissiamut innarluutilimmut naleqqunnerusumut aappariit nuussinnaanera periarfissaasoq kommunimiit siusinnerusukkulli neqeroorutigineqarsimagaluarpoq. Aappariilli uku maannamut ukiorpaalunngortuni illu una najugartik namminneq illuutigilersimavaat, allamullu nuussagaluarunik ineqarnermut nalinginnaasumik akilersuilertussaallutik. Pikkunartorujussuussagami pingaartumik illuatungit qaammammut taama sunngereertigisut inuuniapiloornerit pinngitsoorsinnaaneq ajussapput tamaviaaruteqanngikkaanni arlaatigut. Taavalu inissiaq najugassaq qanoq nalitutigisoq, ullumikkummi ineqarniarnerup tungaa inissianani qanoq nalunngilarput qanoq nalitutigisoq. Nuutsiniarneqartuaraluarpugut manna nuannari eqqissisimanarnerutikkatsigut. Taava aamma nuliama isertitannguit soorlu ilaa qaammammunnguit uangalu isertitakka inissianut ima nalitutigisunut ullumikkut eqqarsaatigissagaanni naleqquppallaannginnamik. Davidine neriuttuarnerarpoq illup naleqqussarneqarnissaa piviusunngortinneqassasoq. Ulloqartarpunga neriullunga ilaa qaquguna piviusunngorniartoq, qaquguna suliaq ingerlaqqinniartoq, sumut-una killittoq. Illuli nammineq pigisarigaanni allanngortiterneqassappat taassuma suliarineqarnissaa illumik piginnittup akisussaaffigaa. Davidinep Timuullu illuata innarluutilimmut naleqqussarneqarnissaa pillugu pisortaniit misissuisarsimanerit sooq kinguneqarsimannginnersut paasiniarlugu kommuni attaveqarfigigatsigu tusagassiap matuma naammassinerani akissutissarsisinnaasimanngilavut sulisuni pikkorissartoqarnera ilaatigut pissutaalluni. Innarluutilinnulli utoqqarnullu sullissivimmeersumik oqarasuaatikkut oqaloqateqarnitsinni nassuiaanneqarpugut angerlarsimaffii innarluuteqalersimasunut naleqqussarneqarnissaannik kissaateqartoqarsimagaangat suliap misissorneqarnera ingerlanneqarneralu sivisusinnaasartoq. Misissuinermi nipilersueqataasussat assigiinngitsorpaaluit aqqusaarneqartussaammata, soorlu peqqinnissaqarfik, inunnik isumaginnittoqarfik, sanaartornermi suliaqartut allallu suliamut aallartinneqartussamut attuumassuteqarsinnaasut. Taakku suliamik nipilersuinerminni aningaasat atorneqartussat allarpassuillu nipilersuiffigisussaavaat suliassaq aallartinneqartinnagu. Angerlarsimaffilli innarluuteqalersimasumut naleqqussarlugu suliarineqassappat illulu pisortaniit pigineqarsimanngippat allanngortiterinissaq ajornakusoorpoq illup namminerisami pigineqarnera pissutigalugu. Innarluutilimmut naleqqussaalluni allanngortiterisinnaaneq inatsit naapertorlugu ajornanngikkaluarpoq illu imaluunniit inissiaq pisortaniit pigineqarsimappat. Sullissisartup nassuiaateqarnera naapertorlugu allanngortiterinissamut utaqqisarnerup sivisunerani pissutaaqataavoq ukiuni makkunani pisariaqartitsisut amerliartuinnarsimanerat. Pisariaqartitsisullu ilarpassui aamma namminerisaminnik illuuteqarput, ilarpassuili pisortat inissiaataanniillutik. Innarluutilinnik sullissinermut inatsit 1994-imeersoq 2008-milu allannguiffigineqartoq 2011 aallartinnerani atuutilersumik allanngorteqqinneqarpoq annertusineqarluni kommunillu taamaalillutik toqqaannarnerusumik sullissisinnaanngortinneqarput. Innarluutilinnut nunatsinni atugassarititaasut tusagassiuutini sammineqallattaalermata aappariit Filemonsenikkut qisuarianngitsuunngillat, atugassarititaasummi qanimut ilisimalluinnarpaat. Davidsiina Timoorlu illunnguaminni marluinnanngorsimapput qitornaat inersimalerlutik allamiilereersimagamik. Timooq ilaanni aallaqqasinnaasarpoq, nulianilu innarluuteqalersimasoq qimakkallartussanngoraangamiguk peqannginnermini ikiorteqalaarnissaa pisortanut noqqaassutigisaraluarpaa. Nuliali ikiorteqassaguni aningaasat pisartagai ilanngarneqassapput Timoop isertitai apeqqutaagamik, tamannalu Timoop naleqquttuusorinngilaa. Uanga isumaqarama, uanga isertitakka tamakku sussanngikkaat, aamma tamakku isertitaat sussanngikkikka. Ila sullississagunik sullississapput, assigiimmik sullissiniarlik isertitaq pinnagu. Imaammammi isertitakka suliassarinngilaat taakkua innarluutiliguna sullinniaraat. Uanga tassa taama eqqarsartarpunga. Isumaga malillugu inatsisit allanngortariaqarluinnaraluaramik. Ila ikiuunniarli assigiimmik ima assigiinngitsuusumik ikiuunniarneq ilungersunarsinnaavoq. Aamma nalunngilarput ilungersunarartoq. Innarluutilinnut atugassarititaasut allatigut qiviarutsigit scooterit innaallagissamoortut aasaanerani nunatsinni atussallugit ajorpallaanngikkaluarput. Massakkutulli ukiornerani aputeqarlualeraangat atoruminaassisartut Davidsiinip uiatalu misilittagaqarfigilluarpaat. Uku scooterit Davidsiinip innarluuteqaleramili pigisaasa aappassaraat. Siulliit unissaateqarsimapput, tassa bremseqarsimapput, ukuali unissaateqaratik. Navialinissaq ulorianartorujussuuvoq, ingammik bremseqannginneq elscootereqarluni. Illup silataani aqqutissaq naleqqussarneqarsimagaluartoq sivingasuujuvoq ukiumilu qaqiuminaassisarluni. Allunaasamik qileriarlugit amuartarpakka. Imaakkami silami pingaartumik issisumi silarluttumilu maaniinnaq unnuisinnissaa nuannaartoq. Pikkunarpoq. Ilaanni imaalisariaqartarpunga kommuni sannavianut sianerlunga qaqinaveerama aputaajaatinik iliorsinnaannginneraat. Kisianni tamatigut uima soorlu oqareerneratuut, allunaasamik kalittariaqartarpaannga ventetikkeqanngimmata. Aasami naammaginartoq ukiumi atugassarititaasut taamaattut pikkunalaartorsuugamik. Nunatsinni innarluutilinnut atugassarititaasut pitsaanerulersissappata Davidsiina Timoorlu oqarput innarluuteqaratik inuusuttut naligalugit sullissisoqalertariaqartoq. Isiginiarneqalaarlutik eqqumaffigineqalaarunik nuannernerussagaluartoq. Uanga isumaqarama pitsaanerusumik naleqqunnerusumik iliortoqarsinnaagaluartoq oqimaaqatigiimmik sulisoqarneratigut. Uanga tassa isumaga taamaappoq. Inuk kinaluunniit innarluuteqaleraangami malunnartarami allaanngilaq isigineqarata kinaassusiiarneqaannarluta, qanoq. Oqarsinnaavunga soorlu neriorsuut vipiluinnaratik iluamik suliniassasut. Sisimiut illoqarfiata siunissami pilersaarusiornissaa kommunip innuttaasunut saqqummiummagu oqallisigitillugulu innuttaasut isummersoqataanissamut siunnersuuteqarnissamullu tunuarsimaanngillat. Paamaap kuuani blokkitoqarsui piiarmata nunatarujussuaq qanoq atorneqassava? Nalunnguarfiup avatangiisia qanoq atorneqassava? Oqaluffiup eqqaani narsartat allallu qanoq atorneqassappat? Illoqarfiup avannaatungaa Saqqaa qanoq ineriartortinneqassava? Kangerluarsunnguup qinnguata tungaa siunissami illoqarfiup ineriartornerani suatungaatigut qanoq sanaartorfigineqassava? Apeqqutit tamakku Qeqqata Kommuniata innuttaasunik ataatsimiisitsinermini isumassarsiorfigimmagit innuttaasorpaalussuit soqutiginnillutik marlunngormat peqataapput innuttaasummi sunniuteqaqataanissaat kommunip pingaaruteqarnerarpaa. Kisianni aamma imaanngilaq oqariartuutit suna tamarmi ullumikkoqqeqqissaaq tassa atuutilissasut. Taamaammat ullumikkoqqissaaq atuutilinngikkaangata innuttaasugut ilaanni aamma naammagittalaartariaqartassaagut nalunngiinnassavarpulli, suliap ingerlanerani arlaatigut oqaaserisimasagut aamma iluaqutissartai saqqummerumaartut. Saqqummiunneqartunut ilaavoq Nalunnguarfiup kitaatungaani qaqqap iluani naluttarfiliornissap pilersaarusiorneqarnera. Kalaartumik nassuiaaniarsarissaaq sumut killinnerluta. Taassumalu killiffia. Sisorartartut peqatigiiffianneersut ilaatigut misigisimanerarput paasissutissanik tamakkiisumik pissarsisimanatik tamaani aamma atuisuugamik. Soorunami kinaluunniit soqutiginnittoq qinikkanut allaffeqarfinni assigiinngitsunut suliaqartunut saaffiginnissinnaavoq. Aamma tupinnartoqanngilluinnaqqissaarpoq unnuup ingerlanerani paasissutissat tamaasa pisimanngikkunikki, taamaammat sumiluunniit arlaatigut soqutigisatik aallaavigalugit aamma paasiniaasinnaanerat ammajuaannartariaqarpoq. Inuit tamaviussuisa ataatsikkut isaasalerlugu iluarisaanik iliorsinnaanngilagut, taamaakkaluarutta ingerlaniarnissarput ajornakusoortorujussuussagaluarpoq, naak tusaannarlugu nuannerunaraluaqisoq. Ataatsimiisitsinermi saqqummiunneqartut aallaavigalugit eqimattakkuutaarluni innuttaasut oqallisigisaat kommunalpolitikerinullu oqariartuutaat borgmesterip naammagisimaarnerarpai. Pilersaarutit ilaat siunissami qaninnerusumik piviusunngorsinnaasut borgmesterip qularinngilaa ilailu kingusinnerusukkut. Kisianni soorunami innuttaasut oqariartuuteqartartorujussuupput, tassa inuunerup aamma pingaarutaasa ilaat inuttut ataasiakkaatut oqariartuuteqarsinnaajuaannartariaqarpugut, kisiannili aamma ilaanni tusarneqanngitsoorsinnaanerput nalunngittariaqarparput, aamma tassami inuit oqariartortut kisimik oqariartuutaat tusaallugit ingerlagaluarutta assigiinngitsutigut ataqatigiissuserput aamma innarlerneqarsinnaammat, kisianni innuttaasut oqariartuutaat qularinngilara tigulluarneqassasut. 70-inik ukioqalereeraluarluni umiatsiaaqqani atorlugu aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiummik suli ingerlatsivoq, tamannalu nersorneqaatigivaa. Umiatsiaararsorluni aalisartoq piniartorlu ukioq mannalu 70-inik ukioqalersoq Akisooq Olsen inuusoqaluni aalisarnermik piniarnermillu ingerlataqalersimavoq. Akisuup ukiorpassuarni inuussutissarsiutiminik ingerlatsisimanera ataqqiniarlugu KNAPP siulersuisuisa KNAPK-mut qinnutigisimavaat Niels Carlo Heilmannip aningaasaateqarfianiit nersorniarneqassasoq eqiasuissusermik maligassiuinermillu takutitsiuartuummat. Akisooq Olseni ullumikkut inuussutissarsiumminik suli ingerlataqarpoq. Ukiullu ingerlaneranni perlasisaraluarluni aalisartuarlunilu piniartuartuuvoq. Perlasinermi ilaani inussani arlallit annaasimavai tallimigullu ajoqusersimalluni. Taamaattoq imaani inuutissarsiut Amerlatitseqarnermigut eqiasueqaluni suli maannamut ingerlalluni. Adam Dahlip aamma oqaatigaa Akisooq 70-inik ukioqalereeraluarluni Sisimiuni nipisanniartarnermi kapisilinniartarnermilu piginnaaneqarnerpaat ilagigaat. Sisimiuni aalisartut piniartullu peqatigiiffianni ukiorpassuarni ilaasortaajuarpoq siulersueqataasarsimallunilu akuulluartarluni isummersoqataajuarlunilu. KNAPP-p siulittaasuata oqarneratut Akisooq pillugu taasassarpassuaqaraluartoq eqqaanngitsoorsinnaannginnerarpaa Akisooq ajunaangajattunik marloriarluni annaassinikuusimammat tamannalu nersorneqaataasa ilagigaat. Aalisartoqataa piniartoqataalu Knud Johansen Kunuuti peqatigiiffimmut siunnersuuteqarsimavoq Akisooq ukioq manna nersorniarneqartariaqartoq. Nuanniivissumik tikissimalluni oqarfigaanga Adaminnguaq Akisooq naammalerpoq qinnuteqaanniarsiuk 70-inimmi ukioqalereerpoq. Akisooq taamaalilluni diplomimik tunineqarpoq 5000 koruuninik aningaasannatsinneqarluni. Nulialu Martha Olsen ukiorpassuarni uiminut tapersersortaajuarsimasoq naasunnatsinneqarpoq Akisoorlu naatsumik qujassuteqarluni. Tamakkuninnga siunertaqarluni ingerlatinngikkaluarlugu. Qujanarsuaq taanna pineqarsinnaagatta. Qujanarsuaq. Nunatsinni aalisartut piniartullu novembarip 15-ianni ullorsiortartut amerlasuut nalunngilaat. Sisimiunili qangaaniilli ileqqorineqarsimavoq novembarip 21-ianni ullorsiortoqartarluni. Ullorsioqatigiittoqaraangallu aalisarluarsimanerpaat diplominnatsinneqartarput. Kikkullu qanoq pisaqartigisimanerannik paasissutissat Royal Greenlandimiit pissarsiarineqartarlutik. Ukioq manna assagiarsunniarnermi pisaqarnerpaasimavoq Knud Lennert, tullersortaalluni Noah Enoksen, pingajuullunilu Leif Fontaine. Kunuk Leifilu angalagamik katersortarfimmeeqataanngillat. Saarullinniarnermi Ulloriaq Olsen pisaqarnerpaasimavoq, tullersortaalluni Mathias Ingemann, pingajuullunilu Nuka Olsen. Mathias angalagamik katersortarfimmeeqataanngilaq. Kiisalu nipisat suaannik tulaassinerpaasimavoq Knud Lennert, tullersortaalluni Noah Enoksen, pingajuullunilu Akisooq Olsen. Taakku tamarmik diplominnannermi saniatigut Sisimiut Oliamiit benzinamik 150 literimik tamarmik immikkut tunissutisipput. KNAPP-mi ataqqinaammi ilaasortat tallimat kajumissaaserlugit aamma ujamilerneqarput. Tassaasut Tobias Olsen, Aqqalooqaq, Marius Olsen, Akisooq Olsen, Jakob Filemonsen kiisalu Adam Dahl. Aqqusinikkut arpatsitsisaqattaarneq taaguuserneqarsimasoq Tour de Sisimiut ulluni tulleriiaani peqataaffigineqarluartarluni ingerlanneqaqqammerpoq. Kingullermeerneqarmallu malinnaavugut. Imaasitsinnik amerlanerup siullermeertumik misileriaratsigu aatsaat. Arpattartut 33 ulluni tulleriinni tallimani arpaqattaarput pointinnanneqqusaallutik. Angutini qularnaatsumik ajugaasussaq immaqa inissipajaaqqavoq. Taava tuunngorniuttut pissanganassapput, pointinik tallimaannarnik kingagaluarput. Taava arlaatigut qanoq pisoqariinnaavoq takunerulaarami ullumikkut arpaffissaq. Pointinnanneqqusaannermut qanoq inissisimavit? Normu to-jugallarpugut heamilu. Marluulluta. Tour de Sisimiuni arpattut arpaffinnut assigiinngitsunut unammisinneqaqattaarput. Ulloq siulleq 5 kilometeri, ulloq aappassaa 2,5, pingajussaani sprint. Pingasunngornermi freeqqaarpugut. Taava sisamanngormat sprinterpugut, ippassaq qummukajaakkut intervallerluta. Nuannerluni pikkunarpoq tassami. Soorlu assigiinngitsuugami unammissutit. Naattut, takisuut, timimut aamma sunniuteqarami ila sannernerit. Ullumikkut qanoq timeriissuasoq taamani eqqarsarnera. Kisianni ajunngilaq. Aputikkut arpalluni nukersornarnerusarami quasassinnaasarlunilu. Taavalu nilleq taanna qanoq atisalersornissaq. Imminut sianigineq. Ja. En, to, tre. Arfininngornermilu naggataarnermi 10 kilometerisut isorartutigisoq arpaffigaat. Arpaffissaqqippa? Sila kiappoq nillinngilaq, taamaammat nillaallannissamut ungasinneruvoq, kisianni aqqusinermi mianersornissaa quasakujukkami. Rosini nallerussuit silammut una tikikkiartuinnassaasi. Aaqqissuussineq iluatsilluartutut peqataasunit aaqqissuisunillu nalilerneqarpoq. Aatsaat misiliineq eqqarsaatigalugu ajunngitsorujussuuvoq aamma peqataasoqangaatsiarpoq. Naatsorsuutigisaminngaanniit peqataasoqarneroq assut ingerlalluarpoq nuannarineqarluni. Torragaqaaq assut aamma sungiusarnermut soorlu timersortartunut allanut aamma iluaqutaassagami ukiumut tassami. Nuanneqaaq pissarsiaqarnarlunilu. Aamma inuttut unamminarami. Ingerlalluarnissaq kissaatiginaqaaq aamma. Ja, nuannersorujussuuvoq. Imaattoq. Aamma sumut inuttut killiffik takunarnermik soorlu imminut sanilliunnarluni allat qanoq qasujaatigippat uanga qanoq inissisimavunga iluartorujussuuvoq. Tassa Ilulissaninngaanniit Tour de, taanna Tour de Sisimiut taava Tour de Ilulissaninngaanniit aallartinnikuuvoq, taava Tour de Nuuk taava illoqarfiit allat malinnaapput. Tassani imaattoq aallartitsisuuvoq Ilulissarmiut ukatik Johan Frederik Villadsen, taanna aallartitsisuuvoq, tassa tassanngaanniit ukiut tulliit taamatut ingerlasaqattaarnikuuvoq. Maani Sisimiuni ingerlanneqarnera qularnanngitsumik kingulliunngilaq, qularnanngitsumik ukiup ingerlanerani arlaleriarlugu ingerlasinngitsoornavianngilaq. Mittarfiup tungaanut arpattut siullersaat minutsit 18 qaangiuttut apuuppoq. Ajugaasutullu apuukkami minutsit 43 sekundillu 17-it atorpai. Tassaapput Sisimiuniit takutillugillu oqaluttuarisinnaasagut, ataasinngorpat tulliani takkuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.